Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыв пӗлӳ кунне кӗтсе илме хатӗр-и? Пирӗн республикӑри пӗтӗм шкул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче алӑксене яр уҫӗҫ. Ҫавна валли хыснаран 1 миллиард та 800 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Юлашки ҫулсенче пирӗн республикӑра таса шыв программи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Анчах хӑш-пӗр шыв хуҫалӑхӗсем ҫӗнӗ йӗркесемпе ӗҫлеме тытӑнман-ха. Раҫҫейри кино кунӗ ячӗпе Шупашкарти кинотеатрсенче вӑй хунӑ ветерансем валли вырӑссен чи пӗрремӗш ҫичӗ минутлӑ «Понизовая вольница» кинолентине кӑтартрӗҫ. Ҫӗршывӗпех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 105 пине яхӑн вӗрентӳ учрежденийӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне кӗтет. Ҫӗршыври 55 ҫӗнӗ шкул тата 449 ача сачӗ вӗренекенсене йышӑнма хатӗр. Раҫҫей вӗренӳ программипе Крымра тата Севастопольте пурӑнакансем те ӑс пухма пуҫлӗҫ. Украинӑри вӑрҫӑран тарса килнисем те пӗлӳ илӗҫ. Раҫҫейри 79 регион вӗсемшӗн тӑван кил пулса та тӑнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускаври Горкӑра иртнӗ видеоконференцире республикӑри лару-тӑру пирки каласа пачӗ. Вӗренӳ тытӑмне 1 миллиард та 800 пин тенкӗ хывнӑ. Украинӑран килнӗ 137 шӑпӑрлана тата 45 пепкене чӑваш шкулӗсемпе ача сачӗсем йышӑннӑ. Ача сачӗсене туса пӗтерсенех шкулсем хута ярас тӗллевпе ҫӗнӗ проект хатӗрлеме палӑртнӑ. Кӑҫалхи ҫул вӗренӳ ҫулне 1076 вӗрентӳ заведи организацисем хатӗрленсе ҫитнӗ. Пурте вӗсем вӗренӳ ҫулне пуҫлама, ачасене йышӑнма хатӗр. Ҫавӑнпа эпир шанатпӑр, пӗрремӗш хут шкула каякан ачасем, вӗсен йышӗ паян 500 ача ытларах. Унсӑр пуҫне шкула каякан ачасем, техникумра вӗренекенсем, аслӑ шкулсенче вӗренекенсем пурте ыр кӑмӑлпа пӗрремӗш сентябрьне кӗтсе илӗҫ тесе ҫак уява пӗтӗм халӑхпа пӗрле паллӑ тума хатӗр тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмпех комиссисемпе ҫак пӗтӗм организацине, асӑннӑ организацине йышӑннӑ. Ку организацисем, шкулсем, ача сачӗсем, техникумсем пурте ачасене кӗтсе илме хатӗр. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑра таса шыв программӑна пурнӑҫлама сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Ҫапах ӗҫмелли таса шыв ыйтӑвӗ пуҫӗпех татӑлнӑ теме ҫук-ха. Шупашкарта паян шыв хуҫалӑхӗнчи ыйтусене татса парас тӗлӗшпе хӗрӳ калаҫрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Раҫҫейри шыв каналӗсен конференцийӗнче пулчӗ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗшӗн вӑрах тӳлемелли пӗрлехи йӗрке туса хунӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак йӗрке тӑрӑх 2019 ҫулччен Раҫҫейре коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлесси вӑтамран 6 процентран ытлашши иртмелле мар. Унсӑр пуҫне пурӑнмалли виҫерен сахалрах укҫа илекенсене коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлеме субсиди илме те палӑртнӑ саккунра. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗшӗн вӑрах тӳлемелли пӗрлехи йӗрке инвесторсене явӑҫтарма та май парать. Хальлӗхе вара ҫак йӗркепе инвесторсем кӑсӑкланни туйӑнмасть-ха. 2020-мӗш ҫул тӗлне Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн 90 процентне таса та паха ӗҫмелли шывпа тивӗҫтермелле. Паянхи куна вӗсенчен 60 проценчӗ таса шывпа усӑ курать. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис пахалӑхсӑр шыв тӗрлӗ чир-чӗр ҫӑлкуҫӗ пулнине палӑртса хӑварчӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри чылай шыв каналӗсем юсавсӑр. Шыв хуҫалӑхӗнчи ҫивӗч ыйтусене татса парас тесе инвесторсене тата аслӑ пӗлӳллӗ специалистсене явӑҫтармалла. 2016-мӗш ҫул тӗлне кӗске сроклӑ тӳлевлӗ пӗр компани те юлмӗ. Пурте вӑрах тӳлемелли пӗрлехи йӗркене куҫӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракан хӑй мӗншӗн укҫа тӳленине курмалла пултӑр терӗҫ конференцие пӗтӗмлетнӗ май. Шупашкар хула округне 5 миллион тенкӗ ытла, Елчӗк, Шупашкар районӗсене икшер миллион тенкӗ ытла патшалӑх гранчӗсем уйӑрнӑ. Вӗсем пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗсем ыттисенчен самай малта. Ку тата ытти ҫитӗнӳсемпе улшӑнусем ҫинчен паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ пӗрремӗш ыйту республика хыснипе ҫыхӑннӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Ен бюджечӗн тупӑшӗ 3 миллиард тенке яхӑн пуянланмалла. Тӑкаксем те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫул-йӗр фончӗ валли укҫана ҫав шутран кӑларсан 3 миллиард тенкӗ ытларах пулать. Малалла сывлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусем патне куҫрӗҫ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствинче тӑрӑшакансен ытларах пайӗ ҫамрӑк специалистсем пулнине палӑртрӗҫ. Шӑм-шака ҫирӗплетме тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлатпӑр, ташлатпӑр, вӑрттӑнлӑхсене уҫрӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Унсӑр пуҫне ку ведомство ҫулталӑкра 3-4 пин ҫынна пулӑшать. Ытларах сусӑрсем сипленмелли хатӗрсемпе тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята илессипе кӑсӑк. кӑсӑкланакансем те ҫителӗклӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлӗх уйӑрмалла. Сӑмахран, Шупашкарти виҫҫӗмӗш ача-пӑча больницине тӑваттӑмӗшпе пӗрлештереҫҫӗ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекенсен йышӗ вара 2 миллионран иртнӗ. Ҫав вӑхӑтрах Украинӑран куҫса килекенсене пур енлӗ пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ене вӑхӑтлӑха пурӑнма куҫнисем валли 564 000 тенкӗ куҫарнӑ. «Белые камни» физкультурӑпа сывлӑх центрӗ тата Етӗрне районӗнчи ача-пӑча лагерӗсем Украинӑран килнисене йышӑнма хатӗррине пӗлтернӗ. Ҫӗр ыйтӑвӗсем те пӗлтерӗшлӗ. Улатӑр, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай районӗсенчи 13 ҫӗр пайӗ хальччен ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Малашне вӗсем промышленноҫ ҫӗрӗсен йышне кӗрӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Енре пурӑннӑ виҫӗ турккӑна хӑйсен тӑван ҫӗршывне каялла ӑсатаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫее визӑсӑр килнӗ. Хӑйсене туристсем тесе палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче пурӑнакансен ӑс-тӑнне минретсе ҫӑмӑл укҫа тума пуҫланӑ. Ҫав тӗллевпе тӗн енӗпе вӗрентӳ семинарӗсем ирттернӗ. Йӗрке хуралҫисем пуҫаруллӑ ҫак арҫынсене документсене тӗрӗсленӗ чухне тытса чарнӑ. Суд вӗсене каялла Турцие яма йышӑннӑ. Унччен маларах вӗсен административлӑ явап тытмалла, кашнин 2000 тенкӗ тӳлемелле. Саккуна пӑснӑшӑн вӗсемшӗн Раҫҫей чикки пилӗк ҫул хупӑ пулӗ. Шупашкарти Хветӗр Гладков урамӗнче пысӑк инкек сиксе тухнӑ. 21-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбус ҫуран каҫмалли каҫӑ патӗнче 32 ҫулти хӗрарӑма ҫапса хӑварнӑ. Ҫул-йӗр инкекне куракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, троллейбус ҫуран каҫмалли каҫӑ патӗнче пӗр ҫынна ирттерсе янӑ та хускалса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра тимӗр урхамах водителӗ тепӗр ҫул урлӑ каҫакана асӑрхамасӑр ҫапса хӑварнӑ. Троллейбус хӗрарӑм тӑрӑх малти ураписемпе каҫса кайнӑ-мӗн. Пешеход вырӑнтах вилсе кайнӑ. Хветӗр Гладков урамӗнчи пулнӑ инкек тӗлӗшпе халӗ йӗрке хуралҫисем пысӑк тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Уйрӑмах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче парта хушшине ларакансене те, канма каякансене те. Ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Атӑл тӑрӑх Шупашкар пляж маршрут вӑхӑтлӑха хупӑнчӗ. Теплоходсем ҫитес ҫуллачченех ҫӳреме чарӑннӑ. Ҫуллахи ҫак тапхӑрта 22 пине яхӑн ҫын Атӑлӑн сулахай енчи ҫыранне лекме ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Караппа уҫӑлма юратакансем Куславкка, Волжск, Куславкка рейспа кӗр пуҫламӑшӗчченех ҫӳреме пултарӗҫ. Теплоходсен расписанийӗ хальлӗхе улшӑнман-ха. Куславкка, Волжск, Куславкка ҫулпа пассажирсене кунне виҫӗ хутчен турттарӗҫ. Уҫӑлса ҫӳрес кӑмӑллисен 13, 15, 17, 19 сехетсенче юханшыв портне ҫитмелле. Ҫак канмалли кунсенче ҫӗршывра урамсене ҫӳп-ҫапран тасатма тухӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва йӗркелекенӗ «Симӗс Раҫҫей» общество юхӑмӗ. Кунашкал акцие Чӑваш Республики иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Экологи десанчӗ Атӑл хӗрринчен пуҫласа Астраханка кӳлли таранах ҫитӗ. Пуҫарӑва йӗркелекенсем ҫак маршрутпа субботник ирттерме шутланӑ. Пӗлтӗр вӑрмана ҫӳп-ҫапран тасатма хӑй ирӗкӗпе хӗрӗхе яхӑн ҫын тухнӑ. Йӗркелӳҫӗсем кӑҫал «Симӗс Раҫҫей» акцие хутшӑнакансем тата та нумайрах пуласса шанаҫҫӗ. Республикӑн Ҫут ҫанталӑк министерствине вунпилӗке яхӑн ҫын шӑнкӑравласа субботника хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ӗнтӗ. Акцие хутшӑнас текенсен 62 10 02 телефонпа шӑнкӑравламалла е министерство сайтӗнче заявка хӑвармалла. Паллах, ырӑ пуҫарӑва хутшӑнакансене пысӑк ӗҫ кӗтет. Астраханка кӳлӗ ҫынсен юратнӑ кану вырӑнӗ. Анчах ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленекенсем хӑйсен хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа пуҫтарманни кулянтарать. Ҫулсерен кану вырӑнӗнчен купи-купипе ҫӳп-ҫап тиесе тухма тивет. Август уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче министерство патӗнчен автобуспа кам каяс тет Астраханка кӳллине тасатмашкӑн ҫавсене илсе каятпӑр Астраханка кӳллине. Автобус сакӑр сехетре ирхине каять, каялла вара пӗр сехетре кӑнтӑрла иртсессӗн килетпӗр пуль тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне кашни муниципалитетрах вырӑнсем уйӑрнӑ. Енчен те эсир пирӗнпе пыраймастӑр пулсассӑн хӑвӑрӑн муниципалитетри экологсем патне шӑнкӑравласа вӑхӑт пирки, вырӑн пирки ыйтма пултаратӑр. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви тавралӑха сыхлама тата упрама вӗрентес тӗлӗшпе экологсене шкул ачисемпе ятарлӑ уроксем ирттерме сӗнет. Ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парас енӗпе республикӑри вӑрман хуҫалӑх ӗҫченӗсем те пуҫӑнӗҫ. Вӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрман хуҫалӑхӗсем алӑк уҫаҫҫӗ акцие хутшӑнӗҫ. Унта экскурсисем ирттерӗҫ, ачасене Чӑваш Енре ӳсекен культурӑсемпе паллаштарӗҫ. Паян Пӗтӗм Раҫҫейӗпе кино кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументациллӗ патшалӑх архивӗн ӗҫченӗсем те ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшне паллӑ туса хӑварчӗҫ. Паян Чӑваш кино ҫуртне хулари кинотеатрсенче вӑй хурса ӗҫленӗ ветерансене чӗнсе илнӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӗр-пӗрне тахҫантанпах курман. Савӑннине пытармасӑр пӗр-пӗринпе ыталашрӗҫ. Пӗрлерех епле ӗҫленине аса илчӗҫ. Чӑваш кинематографне аталантаракансем ҫак куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Паянхи кун эпир ветерансене пухас терӗмӗр хамӑр архивран. Нумай ҫул хушши ветерансене ҫемье пуху пулман торжественный мероприяти ирттермен вӗсем валли. Кӑҫал та ҫав 95 ҫул уяв пулнӑ май эпир пӗтӗм киноотрасльте республикӑра ӗҫлекен ветерансене, киноинженерсене, киномеханиксене, кинопрокатчиксене пухас терӗмӗр. Вӗсемшӗн ҫын пек уяв тӑвас терӗмӗр кунта хамӑр патра. Ҫак ҫынсем Луч, Мир, Ҫеҫпӗл кинотеатрсенче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Шупашкар ҫыннисене кунран-кун фильм хыҫҫӑн фильм кӑтартнӑ. Паян вара вӗсене хӑйсене кино курма чӗннӗ. Анчах чӑн малтан Чӑваш Республикин культура министерствинчи архив секторӗн тӗп специалисчӗ Татьяна Малеева ветерансене уяв ячӗпе саламласа чи хастаррисене тав хучӗсемпе чысларӗ. Вӗсенчен пӗри Вера Петровская. Вӑл 48 ҫул кинолентӑсене алӑран яман. Самый малтанах киномехаником пуҫланӑ. Кайран техникум, кинотехникум районсенче пулнӑ. Унта темиҫе ҫирӗме яхӑн заведующий клубсене киномеханика вӗрентсе кӑларнӑ. Унтан кинотеатр Родинӑра инженером, старшим инженером пулса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн кинотеатр Лучра 27 ҫул хушши администратор, инженер, техник, электрик, пӗтӗмпе, в общем, ҫав специальностсене пурнӑҫласа ӗҫлесе пынӑ. Халь пенсисене тухнӑ хыҫҫӑн ҫак хальхи госархивра малалла вӑй хурса ӗҫлесе пыратӑп. Паян пысӑк уяв пулнӑ пулсан та Вера Александровнӑн канма вӑхӑт ҫук. Вӑл каллех курма килекенсене фильм ярса парать. Анчах кино ӗҫӗн ветеранӗсене ҫакӑ кӗтмен парне пулчӗ. Экран ҫинче Раҫҫейри чи пӗрремӗш кино Владимир Ромашков режиссер ӳкернӗ «Понизовая вольница» лента. Ӑна Разин Ҫтенкин юрри тӑрӑх калӑпланӑ. Вӑл хурапа шурӑ сӑнлӑ, сасӑсӑр тата 7 минут ҫеҫ пырать. Анчах унран вырӑс кинофильмӗн сумлӑ тапхӑрӗ пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.